Nomor isi lagi IAS, Indian Administrative Service. Lapen nomor ini IPS, Indian Police Service. Lapen nomor kita IFS, Indian Foreign Service. Lapen ke nomor pli IAAS, Indian Audit Account Service. La nomor pli mati la son pli atum serame son inkora pli ang bongpen akitimu chot atum. Labang so civil servants ilitung kuson si tok dunangji. Tapi labang so civil servant along ilitung kecipati dunji pan kupipi documents nangji. Lapan ke tok dunji pan kupipi kinangji. Lapan kupipi son ko antek nangji ko an locar nangji. Lapan ko an sip tangkap poisa ilitung koros nangji. Labang so video pen ililang tu apan klar dak pan pacini konpu tangte a video le pangcek. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel The Secret Life. Pini video mate pini lamarjan hala bangso topik kinang tum thumbnail lapen title long ketok ke thaglong pres namek chini ta heko. Tangte ni hala bangso topik keteng si pini la bangso lamarjan pen than pekla konpo. Tangte a video le panceng pikana. Nangni tum kaddo ka wes name chini ta heko lapen ajulong ta heko. Menangana tum kira pusan si ka preparation sa tum katulu take UPSC apotha. UPSC full form kupilo lipuran te Union Public Service Commissions. Lake Union Public Service Commission pati thihek pen UPSC labangso asat lang lake isi Indian along pen thedung asat lang lapen long nam ka chatang long asat lang labangso asat lang ki una tomo phan ke lake civil servant ati kon ko mate civil servant aboreng abarsai civil servant apu thakil tum chathanam lipuran te civil servant apos lake son inkora pido lake isi ador kit he nine lapen ke abilu mate abilu kuspina ko abilu kit he nine as boreng awar sa lake isi langan nu lipunan te itu Indian along isi akan tui nine lapen akit he nine aboreng awar sa lake civil servant labang so civil servant yung si litung cipalong nung ji liputan te lake UPSC exam litung crack ko tangte labang so civil servant pipilo liputan te litung chathanam nang civil servants atau mapan ke panong pi aboreng awar sai son inkora dido labang so son inkora pli ang bong pen akit himut chot atung son pli nilinang mapan labang so screen along itu mapan kan nomor isi lagi IAS Indian Administrative Service lapen nomor ini IPS Indian Police Service lapen nomor ketom IFS Indian Foreign Service lapen ke nomor pli IAAS Indian Audit Account Service la nomor pli mati la son pli atum serame son inkora pli ang bong pen akit himut chot atung labang so civil servants ilitung kupuson si tok dunangji tapi labang so civil servant along ilitung kecipati dunji pan kupipi documents nangji lapen ke tok dunji pan kupipi kinangji lapen kupia son ko antek nangji ko an locar nangji lapen ko an sip tangkap poisa ilitung koros nangji labang so video pen ililang tu apan klar dak pan pacini konpo UPSC apothak kacini nangji abang kala hello labang so exam along ilitung participate dunji liputan ilitung keceng si akenang sorbang kala hello ilitung BA yang deng unangji mate BA mate graduations ang deng abang ke ilitung cepo unangji lapen graduation ang deng yang si ilitung uno liputan ke ilitung besar dalam science pentame science stream pentame commerce stream pentame lapen ke art stream pentame ajir stream pentame lapen ladak first second third unangji kupe BA yang deng mate graduations ang deng yang si ilitung cepo uno liputan ke ilitung ladak civil servants exam mate UPSC crack mane kecepatan dunji apang ke ilitung ke verified mati la puson si ilitung pulun cepat itu long tebon setame halabang sobat ilitung cini dalam nona ko puson si ilitung cepat itu long lapen ku anak tangka si ilitung koros nang ko ilitung lata cethanam nona tangka alam le cethanam lo liputan te ilitung general atau mapan mati general kategori atau mapan mangke sikap haro isian admissions anam kenangji mati haladak fees pinangji lapen apa setame OBC atau mapan lang namlo liputan te OBC itu setame free lapen ST lapen SC mate ili tu mapan sona khang liputan te laki free aki joy pensi litung lapan so a civil servant sa exam mate UPSC exam litung tok tangte aku litung kupuson lagi tok don po lapen kunmat pen lo litung ke tok don po labang solam setame ni lilang to mapan la tak pen paci di laki litung online along pas setame litung coaching enrollment online along puno lapen Guwahati long sedame nilila dari screen along ng mapana pakat po isi Guwahati long sedame UPSC coaching haladak do nalitung sedame ninghang lipurang te join tame lapen haladak coaching enon tame lapen ilitum nyok si Charlie ninghang lipurang te book sta chuna mathai do UPSC book lagi isi graduate tangatum si labang so exam apang ke pidulong church lapen labang so exam ang deng ko pipilo lapen son ko ansi litung labang so exam to punang ko labang so lam tak sedame litum chathanom na
laki ilitum exam ke tok cheng ji exam lo laki prelims exam laki abisar alam ilitum le class 1 class 2 class 3 class 4 my school life aku ditum ke tok sona taksi chos da karekan sa abisalam chos da karekan sa kulosi karekma halak tigun chacho ame lapana ke joy chadame ke joy ukai kali athe su pik labang so exam ke chadame labang so exam first prelims exam yang si ilitum tok dun ji liputan te chos da karekan son taksi ilitum chongbai dong chon lapen aku next litum tok dun tunang po lake prelims exam undel lo liputang te main exam dola main exam long ke lake isi ilitum apan ilitum long answer aso na thang litum long sedame ba lake main exam lo labang so exam ke tok long ji pan lake ni phon apor chipinang ko lake ni phon si hala dak main exam abang ke tok nang ko lapen labang so main exam ni phon bong pen litum tok lo lapen ke patang lo lapen ke mesen pen litum tok long lo liputang te lapuson si result mesen yang si long lo liputang ke interview pan ani si apa interview ani sinang hang pola bangso interview yang si litum undu dan lo liputang te lapen ke bangso UPSC a exam along litum ke un tanga bang pasi ilitum aji asa kuri sita me chawai kroi te bon sita me isilam nale tama pan ke sini bang lai lo labang so exam along isi arrange do topper do like top 1 top 2 top 3 lapuson ta taxi di lilang tama pala dak nang kan bon IAS apan ko an apon sentence nai apan ko an arrange wanang ji IPS apan ko an arrange si manang ji lapen IFS apan ko an arrange si manang ji ladakan mong penililang tuma pan klar dak peta ako nang pasini tu no nili ako nang tuma pan kan po iltum IPS lapen IAS lapen IFS kacipang manun ji pan ko an arrange si manang ji ko an arrange tu nang ji apan ko an arrange tu nang ji ko an topper si iltum unang ji labang sobong basta may nililang tuma pan klar dak peta pasini po general category atum lapusan si IAS lapen IPS lapen IFS kaci pamanun jili putang tekuan an areng si nililadak klar tak pen lang mapan kan klar pato general category atum mapan lang namlu lipudang te ladak IAS rank cipalong nang jila ke IAS kaci manji pan putang te 92 rank an chip palong nang ji lapen IFS apan lipudang te 134 areng cipalong nang ji lapen IPS apan lipudang te 232 si palong nang ji lapusan tak taksi langan tu nang OBC kategori tu mapan OBC kategori tu mapan wan anci nang ji OBC kategori tu mapan lake IAS jong si cipaman ji lipudang te 423 cipalong nang ji lapen IFS jong si cipaman ji lipudang te 460 cipalong nang ji lake OBC tu lapen IPS jong si alang tung cipaman ji lipudang te lake 519 arengan alang tung cipalong lapen aku lang dun sinang SC lapen ST itu mapan SC itu mapan IAS dong si SC itu akhaya dong cipaman unji lipudang tem 492 are cipalong unji lapen IFS ke 525 525 an are ngalang dong cipalong unji lapen aporta IPS ke ciman cipan lipudang tem 601 pada 601 areng an ngalang dong cipalong unji lapuson tak taksi ilitum akhaya itu mapan mate ST akhaya tumapan langam sinang ilitum lo lake kuan an arrange si ilitum cipalong do nangji ST kategori tum cipalong do nangji lake IAS apan 528 arrange ilitum cipalong do nangji lapen IFS apan ilitum cipalong do nangji lake 550 arrange ilitum cipalong do nangji lapen IPS apan yang silitum tapon lipudang te lake 645 an arrange ilitum cipalong do nangji Ebon sinamay labang sobrang ako nili nang tumapan kan beklakon po kuan arta pensi labang so exam itum top no lapen ko so aning kan pensi lapen ko an atip si itum top no lapen ko an si itum top no ji patay kep ma patay paro ma patay ukar ko ma ko an si itum top no ji tang te chethan no nang general category tum labang so exam no hong ko an si top no general category tum labang so exam no langam lu liputang te lake hong chok an si top no abisara lang peneng militer de lo meneng ka tolong ko meneng si ka tolong lapuson na taxi hong chok an gelang no top no hong trok an ke chop pen kelang tum tok long le ta son tak taksi li tum lang tum lang OBC atum apa OBC atum hong ko an lo ke tok long chila bang so exam OBC atum sename indura muni si tok long ji pote patay sir kep an mate pong sir kep an labang so exam tok long ko un itik ta SC atum apa ne pai se thana mo nang SC atum hong ko an labang so exam ki pidun long ji SC atum labang so exam ki pidun long ji la ke hong haro le pides tamit hangalo male unlimited alama bang kelalo pining million 21 years lo liputang te monili 35 years chok chit tik an bang ke labang so exam nili pidulong ber lapen ST tu mate ilitung akhaya tumapan
ili tuma kategori tuma pani che thana lo liputang te phong ko an sila bangso exam pidin ho SC tuma santa taxi ili tuma pan sa tame a chance to like golden chance like ili tum 21 years spend 35 years on ili tum chok chit tik ang bongke ili tum labang so UPSC exam ke fail that sa tame ako tok long te thok le thok 21 up to 35 years on chok chit tik abangke ili tum UPSC exam bangke tok long ver etik tak laban arta chok chit tik tak bangke ili tum UPSC exam apa tok long ver Ipon sa tame labang so lama bangke ili tum chinipon next ili tum questions charidom sina labang so exam apan ko an arta sinang ji kitok long ji pha lake ili tum langam nang labang so exam ke tok dong ji phan lo liputan te general category to sa 21 up to 35 years ana bangke lang tum tok long kadto kami sa 21 up to 35 years an ke labang so exam tum tok long tang te ili tum ka chini nang ikenang so bangke lai lo ku puson sila bang so exam tok dong long ko lapen ku puson sila bang so exam ke tok dong ji phan tum ka chisik ko liputan te ni labang so a video pen clearly a concept ni lang tum kan peklar kontak nang tum yung si UPSC na to prepare dong ji mate ka charli ji phan non pen nang ni hang lo liputan te lapen non pen yung sin lang tum chisik ko lo liputan te BA mate graduate complete that abang ke lang tum joy ki non penal tum coaching and non laki online na coaching tame lapen offline na coaching tame lapen lahai akitab nang ji lapen coaching nang ji liputang te link description along nili PR lo nang tum hadak nili private message nang pino nili nang tum pan klar dak pen labang so books ko na silong jima lapen lahai ko na chiki kilong jima lapen edit ko na silong jima lahai ka to ka nili klar dak pen nang tum pan klar ko nili IAS ka chiman tang bang pugali lapen nili civil servants ka chiman tang bang pugali satame IAS anatu mate IPS anatu lapan IFS anatu ka related a video sa dami nila puson si Bang Bomji tang te pinya video bang napon sing ton ponikolo kadto ko ipas lame dumi tang mi kurang tu karton